Semua dah siap ya. Kita mau mulai. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Baik, kita mula rojak ketiga. Berada jamaah mau selesai aja mau pulang ya. Jadi tak bisa lambat. Jadi kita rojak ketiga. Jadi kita manusia itu, kita adalah gambaran dimensi dua. Jasad dan nyawa kita melekat kepada kitab kita, kitab kehidupan kita yang ada dalam Lauh Mahfuz, melekat. Dan walaupun kita melekat dan rata, tapi dalam rata itu ada tempat, masa dan ruang. Itulah kita manusia. Dan luasnya dunia kita ini, bukan saja angkasa dunia ini, juga langit pertama hingga langit ketujuh itu adalah juga tempat kita. Bukan saja langit angkasa dunia ini Allah berfirman bumbung kita. Dan di langit dunia ini ada banyak bumi-bumi macam kita. Saintis sudah jumpa dekat 3,000 bumi macam kita yang ada ada penghidupan mineral, hasil bumi macam kita, hasil bumi macam kita di bumi-bumi di atas, banyak kekayaan. Dan satu baru-baru 2-3 tahun terbongkar, saintis ada jumpa satu bumi yang penuh dengan belian. Kalau kita tinggal sana, belian. Tak cukup belian. Gigi semua belian lah. Emas, perak, kimia, banyak kekayaan di atas. Allah berfirman, perbenderaan aku di atas, rezeki di langit, naiklah, naik. Itulah bumbung kamu, itulah atap kamu, bumbung kamu. Jadi angkasa bumi ini adalah bumbung kita. Tapi kita pun bisa pergi langit 1 hingga 7, kerana langit 1 Nabi Adam alaihissalam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya, langit ketiga siapa ya? Saya lupa ya saya. Langit keempat Nabi Idris, kelima Musa ya, keenam siapa ya? 7 Ibrahim. Nanti kita lihat. 1 Adam, 2 Isa dan Yahya, ketiga siapa ya? Tak apa, nanti kita tengok. Jadi di langit-langit ni 1 hingga 7 kita bisa pergi, kita bisa diami. Tapi di langit di Siratul Muntaha enggak bisa, Aras enggak bisa, di bawah tirai nur enggak bisa. Jadi kita peringkat itu alam dunia, alam manusia ya. Jadi kita tengok dari segi kitab ini tak berjalan. Ini jadi dari segi kitab dunia bertempat, ruang dan masa, Allah jadikan langit dan bumi. Jadi langit itu 1 hingga 7 kita bisa.
mendiami. Bumi-bumi dalam angkasa ini kita bisa. Dan ruang di antara keduanya, itu ruang dan masa. Ini 3 tempat ya, kita tengok. Tempat, ruang dan masa. Dan kita punya 2 dimensi. Kita tinggal menurut terkandung dalam kitab Allah sampai hari kebangkitan. Jadi kita ini 2 dimensi melekat pada kitab, melekat pada Lauh Mahfuz ini. Kita melekatnya. Ini kita bagi kitab kehidupan, kita melekat di sini. Jadi apa yang tergambar di sini? Kitab kehidupan. Apa yang tergambar? Inilah jasad kita. Jasad kita yang melekat pada ini, Lauh Mahfuz ini. Ini kitab kehidupan kita. Apa yang melekat di sini ialah jasad kita. Apa yang tergambar? Apa yang tergambar ialah jasad kita. Jadi Nabi Adam AS di dalam syurga Eden, tu jam jasadnya terbujur. Satu hari syaitan telah pergi ke gerbang syurga dan melihat kuda-kuda sedang memakan rumput. Maka dia hasut kuda-kuda itu dengan berkata bahawa sekiranya jasad yang terbujur itu Nabi Adam punya jasad, diberi jiwa, mereka, kuda-kuda itu akan diberi kerja yang berat. Justru itu syaitan goda kuda-kuda adalah lebih baik kamu memijak jasad itu sehingga ia tidak berguna lagi. So marahlah kuda-kuda itu dengar yang mereka akan diberi kerja berat. Mereka bersedia untuk berlari memijak jasad yang terbaring di antara bunga-bunga yang tumbuh di situ. Maka Tuhan memberi jiwa kepada jasad itu. Jadi yang melekat pada buku kehidupan adalah jasad kita, iaitu termasuk nyawa kita. Itu pasal tak boleh ni. Itu pasal Nabi Adam berkata, ni tak boleh. Nabi Musa kata, hai Adam, kerana kamu kita terkeluar daripada syurga. Nabi Adam berkata, macam mana kamu berkata begitu ya Musa? Apakah kamu menyalih aku atas perkara yang telah ditakdirkan dan dituliskan 40 tahun sebelum aku diciptakan? Berarti dia punya jasad dah terbujur di situ 40 tahun sebelum dia dibangkitkan. Jadi yang melekat kepada kitab kehidupan kita adalah jasad ini yang melekat, jasad dan nyawa. Lepas itu baru Allah tiupkan roh dia, roh kita, pendengaran, penglihatan dan hati. Ditiupkan ni, masuk sini. Dan bila kita masuk sini, itulah kitab kita sudah dikalung di leher kita. Tak ada pilihan. Jadi apa yang tergambar dalam buku kehidupan kita adalah jasad kita. Itulah jasad Nabi Adam yang terbujur. Itu yang melekat di dalam buku kehidupan kita. Lepas tu Allah tiupkan jiwa kita. Jiwa itu tidak terikat pada buku kehidupan. Jadi apa yang tidak terikat, ini dia. Maka Allah memberi jiwa kepada jasad itu. Macam ini. Misal kata ini gambar manusia, itulah jasad dan nyawanya. Bila Allah tiupkan jiwa itu masuk, baru dia bisa bergerak. Macam tadi kita tengok, saya berhentikan yang lari itu,
itulah jasadnya. Bila saya gerakkan seperti masuknya jiwa, baru dia bisa lari. Jadi yang melekat pada yang rata tu, buku kehidupan kita yang rata tu, yang melekat adalah jasad kita, jasad dan nyawa. Ini mustahak kita faham. Ini adalah asas sebelum kita masuk lagi dalam. Lagi sekali kita peringat balik, apa yang melekat di kitab kita, kitab kehidupan kita, jasad dan nyawa. Apa yang tidak melekat? Roh ataupun jiwa. Bila kata jiwa, mana roh dengan hati tidak melekat. Itu Allah firman, aku meniupkan roh dan juga mengurniakan kamu pendengaran, penglihatan. Jadi dan hati, ya. Allah tidak kata minda, Allah mengatakan hati, kerana Allah menekankan ini tiga serangkai adalah hati: minda, pendengaran, penglihatan. Inilah hati. Dia mengurniakan kepada kamu pendengaran, penglihatan dan hati. Digunakan hati, tidak digunakan minda ataupun akal. Kalau Allah menggunakan minda atau akal, kita ingat dia tiga komponen yang berasingan. Tidak. Jadi Allah gunakan hati supaya kita mesti tahu minda, pendengaran, penglihatan adalah tiga serangkai yang tidak bercerai. Kalau kita tengok di sini, tidak bercerai ni. Ini minda, ya, penglihatan, pendengaran. Dia tiga serangkai, tidak berpisah. Hati itu minda, penglihatan, pendengaran. Jadi Allah gunakan perkataan hati nak menerangkan ini tiga tidak bercerai. Kalau dia gunakan minda, kita ingat dia bercerai. Ini tiga serangkai tidak bercerai. Satu, ini unik ni. Bukan saja dia tidak bercerai, dia 24/7 lah. Mana 24 jam seminggu bekerja, dia tidak berhenti. Minda tidak boleh tidur. Nak tidur mesti turun ke bawah, ke hati kita sini, ke dada kita. Allah pegang, baru boleh tidur. Kenapa Allah pegang? Pasal minda tak boleh tidur. Dia tak boleh tidur. Itu pasal dalam dunia ini ada orang yang tak pernah tidur. Tak pernah tidur. Pernah dengar? Pernah baca? Pasal dia punya minda tidak turun ke atas saja. Kalau dia tak turun ke bawah, bercatum dengan roh menjadi jiwa, maka Allah pegang. Pasal roh tu tempatnya di sini. Roh. Bila kita bangun tidur, roh dia mengembang. Ya, mengembang. Mengembang. Bila kita mau tidur, dia surut semula. Surut semula. Ya, itu pasal kita tengok mata kita kan dia turun. Ya. Jadi roh tu dia ada kuasa. Itu yang menggerak ni roh. Bila dia menurun, kita pun lemah. Dan bila minda turun bersama, cantum menjadi jiwa, itu Allah Ta'ala pegang. Itu yang buat kita tidur. Ya. Boleh jadi saya tunjuk satu contoh sekejap ya. Kalau ada di sini ya. Kalau tengok contoh, kita tak tidur, syuk. Mana dia? Tengok ni ya. Tengok ni ya. Tutup mana? Ini baru boleh. Tak ada. Ini tutup ya. Okey. Projek dia.
Tengok ya. Pasal tenaga itu turun ke sini, dia jatuh. Ya, mau lihat lagi udah. Itu yang Allah berfirman dia pegang. Jadi ruh itu terletaknya di sini. Bila kita bangun tidur, dia mengembang. Dengan dia ada kuasa sedikit Allah beri supaya kita dapat menjalankan kehidupan kita. Tapi dia nggak bisa berfikir. Yang berfikir, yang memahami adalah hati. Jadi bila ruh sama hati bercantum, baru dia bisa berfikir, mendengar, melihat. Maka dia jadi panggil jiwa. Itu dipanggil jiwa. Ruh dan hati bercantum menjadi jiwa. Jadi kalau kita tengok balik ni, ya, ini ruh ke jiwa? Tengok ni, ini ruh ke jiwa? Jiwa. Kenapa jiwa? Dia bercantum dengan ini. Kalau kita bisa keluar ruh, orang punya OBE, out of body experience, dalam bahasa kita wisata ruh. Dia macam-macam cara lah kita kalau mau wisata ruh. Satu di antaranya kita baring, kita minda kata pada ruh, keluar, nanti nampak itu ruh naik, dia terapung di atas kita. Kita bisa lihat. Dia tidak boleh bergerak karena dia nggak ada ini. Jadi dia pesawat nggak ada pilot. Pilotnya ini. Jadi bila udah nampak kita berjasad di ruh di atas, minda kata ikut, dia naik. Sap. Bila minda naik bercantum menjadi jiwa. Belakang dia tengok ke bawah, dia lihat jasadnya terbaring di katil. Nah. Tapi kalau dia minda balik semula, dia lihat roh dia di atas. Bila ini minda naik ke sana, dia tengok jasadnya di bawah. Pasal pendengaran, penglihatan dan minda itu adalah 3 serangkai. Ya. Jadi dia satu komponen bebas. Kalau kita wisata ke Mekah, kita duduk di Kaabah, kita boleh suruh kita ambil hati balik ke Semarang. Pap, dia boleh balik. Dan boleh kita lihat roh kita duduk depan Kaabah, tidak terselindung. Dan kalau kita suruh kita minda pergi ke roh kita di Kaabah sana, kita boleh lihat jasad kita terbujur di Semarang, tidak ada lindung. Jadi yang saya nak beritahu, minda ini macam pingpong. Dia boleh ke sana, dia boleh ke sini. Dia satu komponen bebas. Faham ni ya? Faham. Dan minda ni adalah serangkai dari 3. Dia 3. Penglihatan, pendengaran, minda. Minda tu kefahaman. Ini dikatakan hati. 3. Mana pun 3. Dan ini 3 24 jam bekerja. Minda tak pernah tidur. Itu pasal kita firman Allah, aku pegang jiwa kamu bila kamu mau tidur. Mesti mau pegang. Jadi dia mesti turun ke bawah. Itu pasal tadi yang tertidur kan dia mesti turun. Turun bercantum dengan roh menjadi jiwa, Allah Ta'ala pegang. Bisa tidur. Kalau tidak dipegang, masih di atas, tak boleh tidur seumur hidup. Tak boleh tidur. Banyak orang pun tak boleh tidur seumur hidup. Kamu boleh cari di internet. Seumur hidup tidak boleh tidur.
Ni macam ni orang jangan ambil jadi pekerja. Overtime dia banyak. Tak boleh tidur overtime, tak boleh tahan. Dan kita tengok penglihatan itu yang di dalam itu, yang kita lihat ni. Jadi ini tak pernah tidur ni. Ini tak pernah buta. Kadang-kali ini tak boleh lihat, dia boleh lihat pakai telinga. Dia pakai telinga. Ada satu budak orang hitam ya, dia pakai telinga, bisa main ini apa game, bisa jalan, bisa lari pakai telinga. Jadi dia macam kelawar. Dia tidak, jadi penglihatan ni tidak buta. Kan? Tengok ini tidur, ini boleh lihat. Ini ya, tidur. Ini masih boleh lihat. Juga ini, dia tidak peka. Tapi kita ini rosak, dia peka. Ini rosak, dia buta. Tapi yang dalam itu tidak buta. Yang buta rosak yang ini kau betulkan, boleh lihat. Yang dalam itu pendengaran itu tidak peka. Yang rosak di sini. Kadang-kali dibetulkan operasi, dibetulkan tulang itu di dalam, udah bisa melihat, mendengar. Pasal ini 24 jam dia 3 serangkai. 3 serangkai. Dia tidak bercerai. Dan dia tak semestinya dengan roh. Dia boleh pergi ke sini, dia boleh pergi ke sini, dia boleh ke sini. Tak semestinya dia di sini, di kepala. Dia boleh pergi sini ke sini ke. Kadang-kali saya bisa mengajar, saya latih, keluarkan ini minda, keluar, masuk balik, latih. Belakang ada jemaah ustaz, penat tak mau lagi, penat. Latih ini keluar, masuk balik. Latih minda keluar lebih senang dia latih nak keluarkan roh. Roh lagi sikit susah. Nak keluarkan roh kita mesti tidurkan jasad. Tak tidur jasad dia tak boleh keluar. Pasal bila tidur jasad baru boleh longgar. Jadi dia ada tidur dan jaga. Jaga tu, itulah kita punya hati tu, minda kata. Dan tidur tu jasad tu. Bila dia tidur macam ini, baru bisa keluar. Tapi susah ni nanti, ini gatal lah, itu gatal lah, ini gatal. Ini apa problem? Kan? Krem lah, sejuk lah, kan? Tak boleh. Dia mesti tidur, baru bisa keluar roh, baru keluar. Tak tidur tak boleh. Tapi kalau untuk minda senang, tak boleh. Minda tu satu komponen bebas. Jadi dia 3 serangkai, 24 jam dia bekerja. Jadi hati tu 3 serangkai, jiwa itu roh, hati menjadi jiwa, dia combine. Kalau kita tengok di sini, ini semua zat mengambil peranan di lauh mahfuz, jadi hati, jadi roh, menjadi jiwa, nyawa, jasad. Ini yang menjadi manusia. Ya, ini 4 anasir ini. Kalau tengok dari segi ini, kita tengok sama juga. Nyawa campur jasad, campur hati, campur roh, menjadi manusia. Ya. Tengok di sini pula. Jadi zat tu menjadi atom. Atom ni yang meliputi. Ini yang maha halus, maha meliputi, itulah zat meliputi atom. Jadi kalau kita tengok di sini, nyawa, jasad, hati, roh,
Dan kalau kita tengok dari segi sains, ini semua atom. Ini semua atom yang bercantum menjadi jasad manusia. Atom ni lebih kecil, kita boleh lihat dengan mikroskop canggih. Ini semua atom. Jadi ini 4 masuk, inilah jadi manusia ni. Jadi ini semua atom ni. Jadi zat meliputi atom ni. Itu pasal maha halus bukan Allah SWT. Allah tidak boleh halus. Kalau halus kita bisa pijak. Yang halus itu zat dia, yang meliputi zat dia. Ya. Jadi kalau kita belajar, kalau manusia ni halus, siapa boleh kontrol atom ni? Kalau manusia ni atom, siapa boleh kontrol atom yang maha halus? Siapa tu maha halus? Zat dia. Bukan Allah maha halus, zat dia yang maha halus. Yang sedikit itu menjadi manusia. Ya. Jadi itu dia, kita manusia ada 4 anasir ini menjadi manusia. Ya, ini 2 menjadi jiwa. Ini jasad sama nyawa bercantum kita bisa hidup. Nah, inilah kita yang melekat kepada buku hidup kita dalam Lauh Mahfuz, yang Rasulullah melihat gambaran berapa dimensi? 2 dimensi. Apa yang 2 dimensi yang melekat pada buku hidup kita? Apa dia? Jasad dengan nyawa. Apa yang membuat jasad dan nyawa itu bergerak? Bila jiwa dimasukkan. Ingat tu ya, itu asas, nanti kita sambung ya. Jadi dunia manusia itu luasnya. Dari segi tempat, turunlah kamu dari syurga ini, bagi kamu disediakan tempat kediaman di bumi. Di sini ya. Tengok digunakan perkataan bumi. Dia tak cakap dunia. Kalau dunia kita lah. Bumi ada lebih 3,000 bumi macam kita dalam angkasa ini. Dipanggil saintis exoplanet. EXO, exoplanet. Hasil bumi sama macam kita. Malahan ada lebih besar daripada kita. Itu pasal berlumba-lumba saintis naik kerana kekayaan yang banyak di atas. Satu hari bila kita mendiami planet-planet di atas, akan dimansurkan zakat fitrah, terutama zakat. Semua kaya. Tak ada kayap. Semua kaya raya. Kaya macam-macam di atas. 2 jam tak ada lagi zakat. Dimansurkan. Habis kaya. Itu pasal berlumba-lumba di atas mencari rahsia. Dan dihantar satu teropong dipanggil Hubble. Teropong besar meneropong planet-planet di atas untuk mengesahkan apa ada kat planet-planet ini, kekayaan yang mereka cari di atas. Ada stesen atas, space station, stesen angkasa lepas. Ada 5-6 astronot satu masa di atas. Lepas 3 hingga 6 bulan bertukar. Memerhati dan mengkajikan. Dan satu yang kita tahu, yang sudah diwarkan, mereka akui ada satu hari dalam 1 tahun tak ada apa benda pun jatuh daripada langit. Dan itu hari, itu masa dunia senyap sunyi. Itu adalah Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Jadi dikatakan orang di space station tahu hari apa Lailatul Qadar. Di mana selalu kan macam-macam jatuh ke bumi. Belum masuk angkasa bumi yang hancur. Tapi itu satu malam enggak ada apa pun turun.
dan senyap sunyi di angkasa lepas. Jadi di atas tu banyak bumi-bumi macam kita. Itulah kita akan duduk di sana. Allah berfirman, naiklah, naiklah, itu bumbung kamu. Naiklah, naiklah, itulah atap kamu. Ini dia, kita akan naik ke atas, mendiami bumbung kita di sana. Bumbung langit sebagai bumbung kamu, bumbung kita, atap langit sebagai atap di atas. Dan 2030 Rusia akan bina bandar di bulan. 2023 Eropah akan bikin bandar di Marih. Mereka sudah start. Dan di Marih sudah dipilih dari 220 negeri, dipilih yang akan menjadi pioneer apa ya, orang yang dahulu akan duduk di Marih, sudah dipilih. Sekarang dibuat latihan. Pasal kekayaan banyak di atas, banyak di atas. Jadi ini semua tempat manusia. Kita akan duduk di bumi-bumi di atas ini. Awak nak pergi mana, Cik Ya? Saya nak pergi itu Mari Street 20. Ada apa? Giant baru buka kat sana. Begitu kita akan duduk ini tempat-tempat manusia. Kan? Allah suruh pintu langit tadi buka, tembuslah kawasan langit dan bumi, suruh. Banyak kekayaan di atas. Dan kita tengok langit pertama selepas angkasa bumi, pertama Nabi Adam, nombor 2 Isa dan Yahya, 3 Yusuf, keempat Nabi Idris, 5 Nabi Harun, 6 Nabi Musa, 7 Ibrahim. Jadi dunia manusia termasuk ini 7 lapis langit. Di sini saya nak ingatkan anda, tak ada 7 lapis bumi. Tengok dalam Al-Quran, 7 lapis langit dan bumi. Tapi orang cakap ada 7 lapis bumi. Enggak bisa. 7 lapis bumi, roket tak boleh keluar. Ada 7 lapis, tak boleh. 7 lapis langit dan bumi. Tengok dalam Al-Quran. Ya. Di langit ke-7 itulah Nabi Ibrahim AS. Jadi inilah dunia manusia, angkasa bumi ni, dan langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni. Di sini. Okey. Dan bumi-bumi yang dalam sini. Bumi-bumi. Kita tengok Zulkarnain. Dia pergi ke bumi nombor 1, di mana mataharinya terbenam dalam lumpur hitam. Ini bukan bumi kita. Bumi kita tidak terbenam dalam lumpur hitam. Kalau tidak, kita mah orang tak nampak. Gelap. Satu bumi yang Zulkarnain sudah pergi. Dan lihat ni, Zulkarnain boleh bernapas. Berarti bumi ni ada oksigen. Ada oksigen. Dan dia naik menerusi jalan sesuatu. Dia naik melalui jalan sesuatu. Itulah wormhole, jalan lipat. Nanti kita tengok bahagian itu ya. Dan dia gunakan lagi jalan sesuatu lagi, menempuh jalan lagi. Dia pergi kepada satu tempat di mana umatnya tidak boleh lari dari sinaran matahari. Mungkin bumi ini ada 4-5 matahari, wallahualam. Tak boleh lari dari sinaran matahari. Ini bukan bumi kita.
Tapi ini bumi Zulkarnain sudah pergi, berarti ada oksigen. 2 jam Zulkarnain pergi, mana ada itu mas, oksigen mas, mana ada 2 jam? Tak ada, maksud dia tak ada. Bagaimana dia sampai sana? Pasal di situ ada oksigen. Dan bagaimana dia boleh sampai itu jauh? Wormhole. Ini jalan lipat. Dan dia pergi ketiga, tempat ketiga, di sini ada Jud Ma'jud sini. Kan? Lagi satu, menempuh jalan, sesuatu jalan, ini wormhole. Dan dia jumpa satu kaum yang hampir tidak memahami perbicaraan. Di sini yang ada Ya'jud Ma'jud ni. Dan dia bina itu pagar temaga. Itu pasal kalau kamu cari pagar temaga di dunia ni tak dapat. Cuma jumpa itu pagar batu, Wall of China. Temaga tak boleh. Temaga di situ. Nanti dekat kiamat ini Yud Ma'jud akan turun dari tempat yang tinggi ni, planet ini. Jadi planet-planet ni semua kita bisa mendiami. Kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala menjaga kekayaan planet-planet ini. Yang duduk ini, umat-umat yang duduk ini adalah syaitan-syaitan. Syaitan-syaitan. Kan? Dan syaitan-syaitan dia punya jasad apa ya? Api. Dengan itu dia tidak akan merosakkan hasil bumi seperti makanan, ternakan, pasal dia bukan makan macam kita. Jadi Allah pelihara hasil bumi itu untuk kita. Tidak dia pergunakan, pasal dia seperti roh, tak bisa guna itu semua. Itu pasal kita tak takut dengan dia tak bisa perang dengan kita. Dia jotos pun tak rasa, pasal dia macam angin, cuma rasa sejuk sehat kan. Allah pelihara kita. Jadi bumi-bumi di atas tu lebih dari 3,000 saintis sudah jumpa. Awak pergi tengok sini, namanya exoplanet. EXO, exoplanet sudah ada. Di hari kemudian bumi ini akan digantikan dengan bumi yang lain. Itu semasa nanti ditiup sangkakala kita hidup semula, belakang dihisapkan. Jadi kita punya kawasan adalah bumi-bumi yang ada, angkasa dan bumi-bumi ni, bumi angkasa, langit 1 hingga 7. Itu kita punya tempat-tempat kita yang boleh kita pergi. Jadi dari segi ruang, ini Allah berfirman, aku ciptakan langit dan bumi, itu tempat. Dan di antara segala yang ada di antaranya itu ruang. Itu kita punya. Langit dan bumi, dan di antara tu ruang, itu kita punya kawasan. Dan 6 fasa. 6 fasa tu 6 bilion tahun. 6 fasa 12 bilion tahun. Itu masanya Allah taruhkan. Satu fasa 2 bilion tahun. Itu perkiraan saintis. Ya. Nak tengok ruang, saya tunjuk you ruang. Mana dia nanti ya? Tengok ruang. Tak boleh ya. Sekejap kan. Nak besarkan dia tadi. Macam mana nak besarkan dia? Tadi tadi tempat tadi. Yang ini. Tak boleh.
Okay. Tengok ruang ni. Di antara keduanya, langit dan bumi, ruang. Ni bumi kita. Jadi kecil. Tengok ruang yang besar tu. Itu solar system kita. Berapa besar angkasa di atas bumi kita dah. Itulah ruang. Berapa besar ruang tu? Pasal dia 99.9% ruang. Nah, kalau kita tengok ni, ini yang 1% ni, lain meruang. Ruang 99.9%. 1% ini gambaran. Jadi kita tengok perjalanan dalam tempat dan ruang ini. Kita sekarang di fasa ketiga ni. Fasa ketiga. Kalau kita mau berjalan dengan jasad kita, kita hanya bisa dalam fasa ini je. Tak boleh pergi ke sini. Kalau pergi ke sini berarti jasad kita sudah terkeluar dari kitab, sudah terlepas daripada kitab. Tak boleh. Kerana jasad tu melekat di sini, kita hanya di sini saja. Tak boleh menyeberang. Pasal sudah melekat. Jadi kalau kita tengok di sini, kita fasa ketiga ni tidak boleh pergi ke sini. Kalau mau pergi dengan apa ya? Apa yang tak melekat? Jiwa. Hanya jiwa bisa pergi. Tak boleh pergi dengan ini, tak boleh. Ini dah melekat, tak boleh. Fahamkan ini, ya? Kalau kita mau pergi dengan jasad, mesti gunakan kenderaan. Kenderaan. Ya, jadi Rasulullah pergi Isra ke daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dia naik apa ya? Kamu borak ya? Apa ya? Burak. Dah menaiki burak. Jadi kalau kita kata Rasulullah pergi Isra dengan jasad dia, bisa.
Pasal dia menaiki burak. Ya, bisa. Ha? Burak. Ini bisa naik burak. Wallahualam, begini ke burak enggak tahulah. Gasak jelah. Ditunjukkan gambarnya macam gini, pakai sajalah. Tapi betul enggak tahu. Ya, pakai aja. Oh. Jadi kita kalau mau berjalan di kawasan kita dengan jasad, mesti dengan kenderaan. Ya, pasal kita berjasad pada dua dimensi, ya. Itu pasal Allah kasih kelengkapan yang sesuai dengan keadaannya. Jadi kita ada roket, kita boleh pergi angkasa lepas. Ada space station. Tak lama kita boleh wisata naik ini atau ini. Kita bisa wisata pergi ke bulan. Jadi kalau mau naik dengan jasad dalam kita punya kawasan, kenderaan. Kalau tidak, kena pakai wormhole. Seperti Zulkarnain alaihissalam. Kami telah memberi kekuasaan kepadanya di bumi. Kepadanya jalan segala sesuatu. Ini wormhole. Wormhole ni jalan lipat. Misal kata kamu mau pergi sini ke sini, ya, sini ke sini 7 hari, dilipatkan sebegini, setengah jam sudah sampai. Faham? Itu mana jalan lipat, ya. Maka dari dulu saya sudah cakap, tapi Allah saja mengetahui. Saya cuma cakap, ya. Malaysia MH370 kemungkinan termasuk dalam sini. Dia naik begini hilang. Dicari sampai sekarang enggak dapat. Cebisannya pun jumpa bukan. Di mana dia naik begini hilang? Dia termasuk dalam wormhole. Kemungkinan ada di planet-planet di sana yang ada oksigen, yang masih dia masih boleh hidup di sana. Dan kita baca tentang pilotnya sudah di-practice landing tempat yang susah-susah. Sudah practice di rumah, Allah train dia. Mungkin ada di bumi, di sana satu bumi. Mungkin 100 tahun akan datang kita jumpa. Dan ingat, awet muda. Tahu tak? Pasal umur, nanti kita tengok umur tak berjalan. Awet muda. Berapa tahun dia hilang, begitu umur dia. Kali kita dapat, wah, sudah dapat radio communication. Outer space, tut. Siapa kamu? Kita di sini. Siapa kamu? 370. Apa itu gangster? Bukan, MH. Ingat gangster punya number 370. Belakang kita hantar sampai sana, kan? Maka turunlah 3-4 orang dengan tongkat. Jumpa awak peluk-peluk. Siapa ni? Ini cucu kamu lah. Tapi dia masih muda. Ini cucu. Nak jumpa datuk je kan? Datuknya awet muda. Pasal masa umur tertinggal. Masa tu laju di atas. Masa tertinggal. Nanti kita tengok. Dengan janggut rupanya cucu. Datuk steady tengah main bola. Itu pasal Zulkarnain tengok diberi jalan segala sesuatu tu. Jadi satu cara kita bisa mengembara dalam kita punya petak fasa ketiga dengan wormhole. Kita boleh bisa dengan jasad. Jalan lipat bisa. Jadi insya-Allah satu hari kita akan dapat tahu di mana jalan lipat ini. InsyaAllah satu hari. Amin. Dan dengan itu kita seperti Zulkarnain bisa zoom balik. Wah, itu macam enggak payah pakai pesawat pergi Semarang.
Mak Tuti lagi 10 minit sampai 10 minit lagi. Kat mana? Sekarang masih dalam ini di antara apa ni, Sumatera dengan Jawa. 10 minit sampai. Kat hotel lah depan. Dengan beg semua. Udah sampai udah. Wormsol berapa? Nombor 7. Wah, cepat ya 7. 6 lagi cepat. Tapi ramai orang. Dia dibuka Wormsol. Pasal itu syaitan dia tahu. Dulu dia adalah sebahagian malaikat. Jadi dia tahu ini Wormsol. Pasal itu dia boleh turun cepat ke bumi. Dia boleh langit pertama. Spy, dengar apa malaikat cakap. Bahkan turun bawah, jumpa sahabat dia yang kepala botak. Ada dot-dot, baju oren. Diberi kabar berita apa dia dengar. Jadi dia jadi tok bom besar, kan? Syaitan ni tahu. Itu pasal kita kalau jumpa syaitan, tak usah bunuh dia, baca surat Yasin ke Ayatul Kursi, jangan interview. Interview dia, kan? Mesti mau interview, kan? Tanya dia kat mana ni jalan Wormsol ini. Lain kali kita bikin seminar di mana pun tak payah pakai pesawat. Pakai nombor berapa Wormsol, nombor berapa? Nombor 6 jangan nombor 7, banyak orang. Jadi kita bisa wisata dengan jasad, pakai kenderaan atau Wormsol, itu bisa. Tu Allah berfirman, biarlah mereka naik ke langit menurut jalan-jalan, ya, yang bawa mereka ke situ. Di langit mempunyai jalan-jalan. Ini dia Wormsol. Jalan yang lurus, jalan yang bengkok, semua ada. Cuma kita tidak tahu. Jadi Rasulullah SAW dia naik ke Mi'raj tu. Mi'raj, sam balik, kan? Pertama dia pergi Mi'raj sampai ke fasa ke-6, betul tak? Dia lihat ahli neraka. Itu fasa ke-6 itu. Dia sampai itu dah 12 bilion tahun. Dia ada masa 3 bilion pergi 12 bilion tahun. Macam mana dia boleh begitu cepat? Kalau dulu saintis barat enggak mau terima, bohong, ini cerita dongeng. Tapi bila dia tahu pasal Wormsol, dia agak bisa. Kalau Rasulullah menaiki Wormsol, bisa. Tapi kita tak tahu kekuatan burak itu. Boleh jadi sangat cepat, ya? Tak payah pakai Wormsol, mungkin. Tapi saintis barat boleh terima kerana ada Wormsol, bisa. Tapi kita tengok di sini, kenapa Rasulullah daripada tahun 3 bilion dia pergi tahun 12 bilion. Bezanya berapa bilion, ya? 3 hingga 12 berapa bilion bezanya? Berapa? 9 bilion. Kenapa bila dia pulang umurnya sama juga, ya? Kamu fikir di sini. Faham saya cakap? Dia sudah masuk satu umur yang 12 bilion tahun. Kenapa dia pulang umurnya masih lagi? Kenapa? Kerana di atas cepatnya itu umur tak berjalan. Itu saya cakap awet muda, kan? Saya kalau dapat tahu Wormsol, saya nak pergi sekejap. Dah muda bawa pulang. Sejam nampak anda tak kenal. Orang muda, mana ustaz? Ini Mujid kawan. Muda. Jadi maka biarlah mereka naik mendaki langit menurut jalan-jalan yang membawa mereka ke situ. Ini nampak Wormsol ni. Ini jalan lipat ni. Jadi kita nak pergi sini ke sini cepat. Dia sudah sampai. Pasal dia berlipat. Tengok ni. Masuk, keluar balik, keluar. Masuk lagi, masuk. Ini jalan lipat ni. Ya. Dan kita tengok juga, tapi jalan lipat ni hanya melekat di sini.
Dia tak boleh pergi sini. Tak boleh. Pasal jasad tu melekat. Jasad tu 2 dimensi melekat kat sini. Jadi macam mana pun worm soul dalam sini. Tak boleh pergi fasa ke-4, ke-5, ke-6. Tak bisa. Kalau mau pergi fasa ke-4, ke-5, ke-6 dengan apa ya? Jiwa. Pasal kita tahu kita 2 dimensi melekat di sini, worm soul pun di sinilah. Di sini. Tak boleh keluar. Worm soul jalan lipat. Faham? Jadi kalau kita mau wisata dengan jasad, sama ada kenderaan ataupun worm soul. Tapi dalam sini, kenderaan pun dalam sini. Kenderaan tak boleh keluar daripada sini. Kalau tidak jadi macam mana tadi saya tunjuk dia, yang melompat keluar dari mana dia. Tak boleh macam gini. Tak boleh. Kan? Kenderaan pun tak boleh lompat macam gini. Dia melekat. Jadi kita jalan dengan kita punya jiwa baru boleh. Jiwa. Tapi mau keluar dengan jiwa, kalau kita tahu, tak apa. Kalau kita tak tahu, mesti mau ada guide. Apa ya guide? Pemandu. Macam Rasulullah pakai pemandu tak naik? Pakai siapa ya? Jibril. Mesti mau ada pemandu. Kalau kita tak ada pemandu, tak boleh. Kan? Kita nak pergi Tanah Gerbang sampai Tanah Abang. Tapi kalau kita tahu, kita bisa pergi. Seperti ini, kita bisa pergi ya. Bisa pergi. Ini dipanggil satu, dia panggil apa tu? Astral traveling, astral. Dia ada 2 nama. Projection. Ini panggil projection. Berarti kamu tahu tempat dia, kamu bisa pergi. Jadi kamu projekkan. Bila kamu projekkan, roh itu boleh ikut pergi di mana yang kamu projekkan. Jadi satu jamaah, dia cakap, Ustaz, saya keluar roh saya cakap, pergi ke Mekah. Saya sampai ke hutan. Berapa kali saya cuba masuk ke hutan di luar Masjidil Haram. Kenapa Ustaz? Saya cakap, kamu ada projection? Tak ada. Jadi kalau tak projection, tak boleh. Mesti mau project kita duduk depan Kaabah, baru sab dia duduk kat Kaabah depan. Kalau tidak project, dia berjalan begitu, masuk hutan. Kan? Jadi itu panggil astral projection. Kita project apa ya? Kita tujukan atau rujukkan atau tujukan ke mana roh kita mau pergi. Tapi itu tempat kita mesti tahu, baru boleh kita rujukkan. Dan kalau kita keluar begitu saja, itu panggil apa tu, wisata roh atau wisata jiwa, bukan projection. Astral traveling, wisata jiwa. Jadi kalau kita tahu, okey. Kalau tak tahu, seperti Rasulullah nak mengembara itu, pakai apa tu, guide itu apa? Pemandu. Misal kata ya, kalau izinkan, Allah izinkan ya, kamu bisa keluar roh, maka insya-Allah kita bisa bikin jadual ya. Ya, hari ini, malam ni jam berapa saya akan ke sini, kamu semua keluar roh tunggu di sini. Pakai ihram semua. Pasal ada yang belum pergi umrah. Jadi kalau kamu enggak pernah pergi umrah, kamu enggak bisa boleh pergi kan? Pasal enggak tahu di mana dan kemana. Itu saya pegang tangan semua, ikut saya pegang semua, zoom. Kita umrah, lekas balik, zoom. Itu bisa, ada guide. Jadi yang tak pernah pergi umrah pun bisa ikut. Kalau tidak, kamu tak pernah pergi umrah, bawa rumah. Tak boleh. Pasal tak ada pengetahuan. Tak ada pengetahuan, mesti mau ada pemandu. Itu pasal Rasulullah pemandu.
Ya. Ini kita kata jiwa tau. Kita bukan cakap pasal zukanan. Zukanan bukan jiwa. Dia jasad. Jasad kamu boleh pakai kenderaan ataupun warm soul. Jiwa kamu tak kisah itu semua. Boleh cepat pergi. Kalau saya kata surah projection depan Kaabah, saya kata Kaabah, tak sampai 1 minit semua ada depan. Tak sampai 1 minit. Cuma bila kita dalam alam ini, kita mau duduk depan Kaabah, ataupun kita tawaf, sa'i habis ya. Okey, sudah ready semua? Mari kita pulang. Stop. Masa tak berjalan lah. Kita pergi jam 9-nya. Kamu tahu tawaf tu semua dekat 1 jam dah. Kita balik 92 minit. Itu dia punya Allah punya kebesaran. Masa tak berjalan. 2 minit tu pergi balik lah. 2 minit. Dekat sana tak berjalan. Masa tak berjalan. Tapi kita yang dekat sana ingat, dah lama. Dah lama. Dah lama. Tapi sekejap. Betul dia. Jadi yang tidak tahu mesti mau pakai pemandu. Yang tahu tak payah. Lain kali kamu boleh pergi sendiri ya. Itu jangan kacau ustaz mau tidur. Ustaz, mari ya. Jangan pergi sendiri. Malas mau ikut. Yang tidak tahu kena pakai pemandu. Jadi Rasulullah naik sampai Siratul Muntaha, naik lagi pada Arash. Ini semua pakai pemandu. Kemudian Jibril bawa aku ke Siratul Muntaha. Jibril, pemandu. Selepas tu Jibril bawa aku ke Al-Mustawah, tempat pena. Kenapa ada tempat pena? Inilah tempat arahan Allah kepada malaikat-malaikat. Allah tidak wahyu pada malaikat, tidak pernah. Allah hanya wahyu pada siapa? Nabi-nabi. Malaikat mendapat arahan menerusi apa? Pena. Jadi itu pena malaikat tuliskan, ditulis, malaikat pena tu menuliskan. Malaikat yang jaga pena tu akan melihat tulisan tu dan akan menyampaikan arahan Allah kepada malaikat langit ke-7 hingga langit pertama. Di langit pertama yang iblis dan syaitan ada pasang telinga. Di celah-celah batu yang dipanggil kerusi Allah, di mana duduk malaikat-malaikat duduk menceritakan arahan Allah, di situ dia pasang telinga. Di situ dia kena rejam. Di situ. Jadi malaikat mendapat arahan menerusi apa? Pena, bukan wahyu. Dan ingat satu masa dulu syaitan-syaitan ini termasuk iblis adalah kumpulan malaikat. Jadi malaikat tu ada kumpulan daripada nur dan daripada api pada masa itu. Sama juga Indonesia, ada Melayu, ada Tionghoa, ada Tamil, udahlah ya. Tapi tetap Indonesia. Begitu malaikat dulu ada yang daripada api dan ada daripada nur. Faham? Mereka dapat arahan Allah daripada apa ya? Pena. Jadi malaikat yang jaga pena ini adalah malaikat yang daripada nur. Turun arahan Allah, hendaklah kamu sujud kepada Adam. Jadi malaikat yang dapat arahan pergi kepada malaikat-malaikat semuanya yang daripada nur dan daripada api, dan dikatakan Allah SWT perintah, hendaklah kamu sujud pada Adam. Jadi ada yang tak boleh terima, terutama yang daripada api. Kenapa kita mesti sujud kepada dia? Satu lumpur yang busuk yang akan membunuh dia, akan menderaka pada Allah. Mengapa kita mesti sujud? Dia tak terima kan? Belakang diturun lagi, enggak mau terima sampai 3 kali, maka dihalau. Di sini saya mau terangkan,
Kalau arahan itu daripada Allah terus kepada iblis sudah dibuat. Kerana arahan itu turun menerusi pena, menerusi malaikat yang daripada nur. Si iblis dan kawan-kawan yang daripada api enggak mau terima. Ingat, ini malaikat sudah macam mau khianat sama dia. So sujud pada kita manusia yang tidak semulia dia. Dia tak mau terima. Macam ingat dipermainkan. Jadi bila dia tahu sudah terlambat, sebenarnya benar, sudah dihalau baru. Jadi di sini saya mau kamu fahamkan, kalau arahan itu datang dari Allah terus, dia tak deraka. Iblis dan kuncu-kuncu dia tak deraka. Kan? Dia sangka yang daripada api ni mengkhianati atau mempermainkan dia kerana konon dia daripada nur ini adalah mulia. Ini yang mereka daripada api ni tak mulia, ada sikit gitu. Dan itu pasal dia tidak mau sujud. Faham saya kak? Kalau Allah perintah gitu tentu dia buat. Kan? Misal saya kata pada Ibu Elsie, kan, Ibu Elsie, kamu jumpa itu si apa tu, siapa nama, Acong, bilang Ustaz mau durian, apa itu Musang King, kan lah, ya. Saya tak tahu Acong ni dia tak suka sama Ibu Elsie kerana matanya sama. Kan? Ya, dia ada jealous kan. Dia ingat dia satu orang yang matanya sepet. Ibu Elsie pun sama. Dia tak terima. Jadi bila Ibu Elsie cakap dengan dia tentu tak mau terima. Kamu jangan main-main ya. Wah, kamu ingat kamu saja lawa, saya pun handsome tau. Wah, dia tak terima, faham? Tapi kalau saya sendiri cakap, dia mesti terima. Betul tak? Di sini yang syaitan begitu juga. Bila malaikat sampaikan, dia tak nak terima. Itu pasal dia deraka dan dihalau. Bila saya sudah marah, kamu pergi 3 kali tak nak dengar, saya turun sendiri baru astagfirullah, sudah lambat dah. Ustaz dah murka. Habis dilempar durian kat muka dia. Dia begitulah. Jadi ini tempat arahan malaikat. Ini di Siratul Muntaha. Tempatnya dipanggil Al-Mustawa. Dan Jibril bawa dia ke sana. Inilah pusat pentadbiran Allah di langit. Pasal itulah arahan-arahan yang diberi. Pusat pemerintahan Allah di atas. Arahan-arahan yang beri. Belakang Jibril bawa dia ke Arash. Sebelum sampai Arash, ada air di bawah Arash tu. Ini macam wap vapor. Lepas tu baru naik ke apa dia? Ke dia punya ni, di Arash. Air Arash. Di situ ada malaikat memegang. Sampai di Arash itu malaikat masih boleh naik. Pasal di bawah Arash tu ada 8 malaikat pegang Arash. Di bawah Arash. Jadi Jibril masih boleh sampai situ. Melepasi Arash enggak bisa. Jibril kata, aku melepasi Arash, aku nampak tirai pertama saja. Kan? Nampak tirai yang pertama saja, aku binasa. Itu pasal Rasulullah Mi'raj dia naik sendiri. Lepas Arash dia naik sendiri. Jadi ini Arash, ini tirai nur di antara. Saya tanya awak, jadi bila Rasulullah naik Arash, Jibril tunggu di sini ke di sini? Di bawah, tak boleh naik di atas. Atas ada tirai nur, pertama aja hancur. Jadi bila Rasulullah naik, arahan sembahyang 50 waktu datang daripada luar ke dalam. Kenapa dalam? Kerana ciptaan mesti dalam Lauh Mahfuz, bukan di luar. Suara itu ciptaan ke bukan? Jadi Rasulullah konon kalau dia dekat sini,
Ini Tirainos, suara tu keluar, ya Muhammad, kan dia di sini. Naklah kamu sembahyang, umat kamu 50 waktu dia di sini. Suara. Saya tanya kamu, bisa tak suara tu keluar di sini? Bisa. Kamu naik lift sekarang, level 1. Betul tak? Level 2 kan. Kamu pergi di Museum Piramli, kamu masuk pintu dia nyanyi. Oh, masuk pintu dia nyanyi. Keluar balik dia berhenti, masuk dia nyanyi. Suara ya. Dan dia tak ada, suara dia masih ada enggak? Ada tak suara Piramli, masih ada tak sekarang? Ada. Brori Marantika masih ada suara. Tak tahu apa sebabnya dia jatuh cinta. Masih ada. Suara ni boleh keluar di mana pun. Jadi suara tu keluar di bawah tirai nur, bukan di luar. Di luar enggak ada apa pun bisa hidup. Di situ adalah diri Allah di luar. Ini yang dalam Lauh Mahfuz ya. Jadi kita punya kawasan sampai langit ke-7. Siratul Muntaha semua kita tak boleh naik dengan jasad. Kita boleh naik dengan roh. Kita langit-langit bisa dengan jasad. Kenapa Nabi Isa alaihissalam naik dengan apa? Jasad langit ke berapa? Langit kedua. Itu kalau ada SMS kita mau tanya, boring enggak seorang? Dia seorang enggak ya? Boring enggak? Shut up you. Ya. Nabi Idris alaihissalam langit keempat. Kan? Dia kata dia mau rasa mati ya. Malaikat maut cabut nyawa dia, makasih balik ya. Dia nak rasa ya. Belakang dia cakap mau tengok syurga, dibawa ke langit keempat. Boleh saya masuk sekejap, saya keluar. Jadi saya masuk, dia masuk, dia enggak mau keluar. Malaikat, kamu mesti keluar. Mengapa saya mesti keluar? Hanya orang mati bisa duduk dalam. Saya udah mati tadi, kamu cabut nyawa saya. Sampai sekarang ada di atas. Kan? Itu mau tanya Nabi Idris, malaikat mana tu? Saya pun mau cakap juga. Jadi kita sampai langit ke-7 lah. Ya, kalau kita bisa. Tapi pun ada problem. Mungkin bolehlah. Kerana setiap langit itu ada yang jagalah. Pintu langit tu dijaga oleh malaikat. Kamu tengok di sini. Sama ada dia akan buka ke pintu itu untuk kita, tak tahu pula. Tadi kita ada tengok tadi yang nombor 7 ke sini ya. Mana ya tadi? Bawah lagi ya? Tak ada. Tadi ada cakap kan? Di mana ya? Bawah lagi. Ada ya? Tengok ya. Langit pertama ya, Nabi Adam ya. Tengok, penjaga langit membuka pintu. Ada penjaga. Setiap langit ada penjaga. Itu malaikat. Tapi kita tahu bila Rasulullah lahir, syaitan-syaitan enggak boleh naik lagi, tak dibuka pintu itu lagi. Direjam lagi. Sama ada kita bisa enggak. Jadi satu hari satu jemaah cakap, Ustaz, bisa pergi langit pertama ke sampai ke-7? Saya cakap tidak pernah try. Kenapa? Tak mau kamu pergilah. Saya tahu. Kali direjam tak balik modal. Awan ya, saya bisa duduk awan, itu tak ada masalah kan. Langit pertama belum pernah pergi dan tak mau pergi. Udah tua-tua ni tak mau cari pasal. Mau mati baik dah. Tak enggak. Kali sampai sana sesat, enggak ada pemandu ya.
Habis lah. Kat atas duduk termenung nangis-nangis. Tengok bumi lah. Jadi ada penjaga di atas. Jadi untuk kita nak wisata dengan kenderaan, dengan jasad kita menerusi kenderaan dan womsul. Kalau tidak dengan jiwa. Jiwa kalau kita tahu kita bisa. Tak tahu mesti ada pemandu. Kalau tidak tak boleh. Kita tak boleh sampai. Kita tak tahu di mana. Nak pergi umrah sampai bawah rumah. Tak boleh. Dan kalau kita merintasi ruang dan tempat. Kalau kita nak merintasi masa, boleh tak kita pakai jasad kita? Boleh tak? Kita tengok, kita ada 6 fasa kan. Jadi kita nak merintasi fasa ni melalui masa. Rasulullah melalui masa pergi ke fasa ke-6. Berarti daripada sini, dia ada di sini, pergi ke sini. 4.5 bilion tahun, 4.6 bilion tahun, pergi kepada 12 bilion tahun, merintasi masa. Boleh tak dia pakai jasad? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Jasad itu melekat di mana? 3. Tak boleh. Jadi dia pakai apa? Jiwa. Ya. Jadi dia lihat penghuni neraka. Ini di fasa ke sini, penghuni neraka. Pasal kita belum kiamat lagi, betul tak? Kiamat fasa ke berapa? 5. Dia pergi ke sini. Ya. Jadi kalau dia mau pergi ke sini, dia lihat situ, dia tak boleh. Ni, dia lihat lagi macam-macam orang yang kena seksa dalam neraka. Macam-macam diseksa ni. Kan? Dia lihat. Macam-macam seksa dalam neraka. Ni dia lihat di fasa ke-6. Kan? Kalau ini filem, kan? Dia di sini, dia sudah masuk di sini. 11-12 bilion tahun. Macam mana dia di sini boleh sampai di sini? Dia pergi dengan jasad atau jiwa? Jiwa, betul. Dan kalau dia pergi dengan jiwa, dia perlu bimbingan ke tidak? Dia perlu pembimbing ke tidak? Kenapa? Dia tak tahu. Dia tak tahu. Jadi memerlukan pembimbing. Itu pasal Jibril membawa aku ke langit. Kan? Ini ambil saja, sama ada Jibril macam ni enggak tahu. Ambil saja. Kan? Jadi Jibril bawa dia daripada ke sini sampai ke langit. Langit pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai ke atas. Jibril bawa dia. Ya. Jadi kalau bagi dia, Jibril bawa dia bukan saja sampai ke atas, Jibril juga bawa dia pergi ke fasa 11 dan 12 lah. Dari sini pergi ke sini. Bukan saja dia mi'raj tempat dengan jiwa dia, dia mi'raj masa. Ini 3, fasa 3 ke fasa 6. Mi'raj dengan masa. Dia melihat ahli neraka dengan jiwa dia pergi, ya. Dan dia lihat ahli neraka itu diseksa. Jadi itu satu cara dia dapat merintasi masa dengan jiwa dia. Tapi kalau dia juga boleh melihat fasa ke-6, dia boleh lihat dengan fasa ke-6 ini, dia boleh lihat tanpa menggunakan jiwa dia. Kalau fasa 6 ini terturun pergi dekat dengan fasa 3, jadi dia nampak. Faham cakap? Terturun. Ini dah bahasa orang
orang saintis mengatakan time warps. Times warps. Ini kita fasa ketiga, fasa 6 terturun. Tadi dia lihat dengan jasad dia. Tapi dia tak ini, tidak travel, tidak apa? Wisata. Dia di fasa ketiga kerana ini terturun, dia bisa nampak. Itu lagi satu cara lah. Okey, ya. Jadi kita ingat balik, nanti kita akan sambung lagi. Ada daerah kita, daerah malaikat dengan jin sama. Nanti kita akan tengok. Dan bagaimana ada kita boleh wisata dengan jasad, itu dengan kenderaan dan warm soul. Selain dari itu dengan jiwa. Tapi kalau tempat kita tak tahu, mesti ada pemandu. Kalau tidak boleh. Kan? Macam kamu mau pergi rumah saya, kamu enggak tahu. Kamu enggak bisa. Rumah ustaz tak sampai. Daripada ustaz dari Taj Mahal. Tak juga kan? Padan muka kan? Mesti ada. Tapi kalau kamu tahu, bisa. Kan? Dan kita tengok Rasulullah Mi'raj tu, dia melalui masa dengan jiwa. Dia menaiki sampai pada Siratul Muntaha, Aras dengan jiwa. Tapi dia Isra pergi ke apa tu, Masjidil Aqsa, itu bisa dengan jasad, menaiki borak namanya. Okey. Jadi kita berhenti di sini. Kita berapa minit? 10 minit. 10 minit nak pergi toilet ke apa? Kita sambung ya. Lepas tu ada soal jawab insya-Allah.